Mersi Segner, mersi Zezi. Amen. Bonzour, ser e frer, dan le nom de Zezi. Mo swet a zot tou enn bonn e erez ane 2022. Ki Lesegner li kontign beni nou e li kontign manifeste so lagras dan zot lavi abondaman e ki le plan de Dieu sel li et realize dan zot lavi. Mersi Zezi. Nou rann gras Bondie deski nou so zanfan e nou ena lagras pou ekout so parol azordi. Mersi Segner. Dieu de grâce, miséricordieux, dans le nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth, nous te donnons toi la gloire, l'honneur, l'adoration, Papa. Deski to finn akord nou lagras, Seigneur notre Dieu, pou nou vinn dan to prezans, pou nou kapav, Seigneur notre Dieu, vinn to zanfan. Mersi, Papa, pou lagras ki to finn akord nou pou nou kapav konn twa, Seigneur notre Dieu. Ô Dieu de gloire, miséricordieux, nous donne toi toute la gloire, tout honneur, toute adoration, parski to dign d'être loué, to dign d'être glorifié, Seigneur notre Dieu. Se twa ki finn prezerv nou kont tou bann plan de lennmi. Se twa ki finn konbat tou bann atak di diab kont nou, Seigneur. Akoz samem nou ankor vivan, Seigneur notre Dieu. Akoz samem nou dan to prezans, Seigneur notre Dieu. Akoz samem, Seigneur, nou pe kontign reisi, nou pe kontign, Seigneur, prospere, nou pe kontign viv an bonn sante, Seigneur, zis par to lagras, zis akoz ki to vivan, Seigneur. Ô Dieu de grâce, miséricordieux, dans le nom de Jésus-Christ de Nazareth, mo le loue twa, Seigneur, pou set ane 2022, ki to finn fini prepare, Seigneur notre Dieu, mem avan ki nou ti vinn lor later, Seigneur notre Dieu. Ô Dieu de grâce, miséricordieux, mo loue twa, Seigneur, pou tou bann benediksion ki to finn prepare pou nou, pou tou bann viktwar ki to finn prepare pou nou. Mersi pou laproteksion par le sang de Jésus, laproteksion par bann anz de Dieu dan nou lavi. Mersi pou to regar ki pou kontign lor nou, Seigneur notre Dieu. Mersi pou to lame pwisan ki pou kontign azir an nou faver, Seigneur, e non pa kont nou, Seigneur notre Dieu. Ô Dieu de grâce, miséricordieux, mo loue twa, Seigneur, deski twa, Seigneur, to finn prepar enn ane de gras, de benediksion, de prosperite, de proteksion, Seigneur, de gerizon pou nou, Seigneur notre Dieu. Mo donn twa tout laglwar, tout oner, Seigneur notre Dieu, parski to parol dir nou, heureux l'homme qui se confie en l'Éternel, car il ne sera jamais déçu. Nou parmi bann kikenn ki pa pou desevwar zame, Seigneur notre Dieu, parski nou konfians li an twa, Seigneur notre Dieu. Mersi pou sa kilt adorasion la, Seigneur notre Dieu. Mersi pou bann shan ki nou pou sante pou to laglwar. Mersi pou laparol de Dieu ki pou et prese, Seigneur, sous l'inspiration de ton Esprit Saint. Nou donn twa tout laglwar, tout oner, dans le nom de Jésus. Amen. Voilà, maintenant, nou frer Eddie e laser Sarah pou diriz nou dan lalouanz e ladorasion. Amen. Merci Seigneur. Bonjour, chers et frères, dans le nom de Jésus. Bonjour, sœur Sarah. Bonne année 2022 à tout le monde. Amen. Laissons adorer le Seigneur. Amen. Merci, Jésus. Tout honneur, toute gloire, toute puissance est à toi. Tout honneur, toute gloire, toute puissance est à toi. nou Saint-Esprit, nous recevons, nou Saint-Esprit, nous recevons ton feu. Ton feu. Ton feu. Ton feu. Tout honneur, toute gloire, toute puissance est à toi. Tout honneur, toute gloire, toute puissance est à toi. Tout honneur, tout honneur, toute gloire, toute puissance, toute puissance est à toi. Tout honneur, toute gloire, toute puissance est à toi. Tout honneur, toute gloire, toute puissance est à toi. Notre Père, nous t'adorons, précieux Jésus, notre Sauveur, doux Saint-Esprit, nous recevons, doux Saint-Esprit, nous recevons ton feu, ton feu, ton Merci pour ce feu qui illumine notre vie, Seigneur. Majesté, à lui la majesté, à Jésus soit louange, honneur et gloire. Majesté, suprême autorité, du haut des cieux, son règne vient sur tous les siens. Majesté. Majesté, à lui la majesté, à Jésus soit louange, honneur et gloire. Majesté, suprême autorité, du haut des cieux, son règne vient sur tous les siens. Exaltons. Exaltons et célébrons le nom de Jésus. Glorifions et proclamons Jésus-Christ le Roi. Majesté, à lui la majesté. À Jésus soit louange, honneur et gloire. Majesté, suprême autorité, du haut des cieux, son règne vient sur tous les siens. Exaltons. Exaltons et célébrons le nom de Jésus. Glorifions et proclamons Jésus-Christ le Roi. Majesté. À toi seul soit la majesté. La majesté. À toi, Jésus. À Jésus soit louange, honneur et gloire. Majesté, suprême autorité, du haut des cieux, son règne vient sur tous les siens. Exaltons et célébrons le nom de Jésus. Glorifions et proclamons Jésus-Christ le Roi. notre cœur, Christ le Sauveur règne en Seigneur. Majesté, dans notre cœur, Christ le Sauveur règne en Seigneur. Dans notre cœur, Christ le Sauveur règne en Seigneur. Tu règnes en majesté, Seigneur. Dans notre cœur, Christ le Sauveur règne en Seigneur. C'est toi qui es Seigneur. Alléluia, alléluia, alléluia. Alléluia, alléluia. Tu es Seigneur, tu es Dieu. Oh Seigneur, nous te donnons toute la gloire, tout l'honneur, Jésus. Dans la présence de Dieu. Dans la présence de Dieu, il y a la paix. Dans la présence de Dieu, il y a la joie. Dans la présence de Dieu, il y a la guérison. Et je me tiens devant lui avec ma vie. Dans la présence de Dieu, il y a la paix. Oh, dans la présence de Dieu, il y a la joie. Dans la présence de Dieu, il y a la guérison. Et je me tiens devant lui avec ma vie. Dans la présence de Dieu, il y a la paix. Oh mon Seigneur, dans la présence de Dieu, il y a la joie. Dans la présence de Dieu, il y a la guérison. Et je me tiens devant lui avec ma vie. Louons, louons le Seigneur. Alléluia. Louons, louons le Seigneur. Alléluia. Alléluia. Dans la présence de Dieu, il y a la paix. Dans la présence de Dieu, il y a la joie. Dans la présence de Dieu, il y a la guérison. Oh, et je me tiens devant lui avec ma vie. Dans la présence de Dieu, il y a la paix. Dans la présence Jésus. Je parlerai de ta bonté. Merci Seigneur pour toute la grâce, Seigneur notre Dieu. Pour toute ta bonté, Seigneur notre Dieu. Pour toute ta fidélité, Père. Je parlerai de ta bonté, de ta fidélité. Je dirai tout haut, tout haut, tout haut, ce que tu as fait pour moi. Je proclamerai la gloire de ton nom. Je parlerai de ta bonté, de ta fidélité. Je dirai tout haut, tout haut, tout haut, ce que tu as fait pour moi. Je proclamerai la gloire de ton nom. Je parlerai de ton amour. Je parlerai de ton amour. De ta compassion. De ta compassion. Je dirai tout haut, tout haut, tout haut, ce que tu as fait pour moi. Je proclamerai la gloire de ton nom. Je parlerai de ton amour, de ta compassion. Je dirai tout haut, tout haut, tout haut, ce que tu as fait pour moi. Je proclamerai la gloire de ton nom. Je parlerai de ta puissance. Je parlerai de ta puissance. De ta miséricorde. De ta miséricorde. Oh Jésus. Je dirai tout haut, tout haut, tout haut, ce que tu as fait pour moi. Je proclamerai la gloire de ton nom. Je parlerai de ta puissance, de ta miséricorde. Je dirai tout haut, tout haut, tout haut, ce que tu as fait pour moi. Je proclamerai la gloire de ton nom. Je parlerai de ta bonté, de ta fidélité. Je dirai tout haut, tout haut, tout haut, ce que tu as fait pour moi. Je proclamerai la gloire de ton nom. Ta bonté, Seigneur. Je parlerai de ta bonté, de ta fidélité. Oh Jésus. Je dirai tout haut, tout haut, tout haut, ce que tu as fait pour moi. Je proclamerai la gloire de ton nom. De ton merveilleux amour. Je parlerai de ton amour, de ta compassion. Je dirai tout haut, tout haut, tout haut, ce que tu as fait pour moi. Je proclamerai la gloire de ton nom. De ton amour infaillible. Je parlerai de ton amour, de ta compassion. Je dirai tout haut, tout haut, tout haut, ce que tu as fait pour moi. Je proclamerai la gloire de ton nom. Je parlerai de ta puissance, de ta miséricorde. Oh Jésus. Je dirai tout haut, tout haut, tout haut, ce que tu as fait pour moi. Je proclamerai la gloire de ton nom. Je parlerai de ta puissance, de ta miséricorde. Je dirai tout haut, tout haut, tout haut, tout haut, ce que tu as fait pour moi. Je proclamerai la gloire de ton nom. Alléluia. Nou aplodi Lesegner pou so gras. Mersi Papa, mersi, mersi, mersi Zezi. Bonzour tou lemonn, o nom de Zezi. A mon tour, swet zot boner, prosperite, gras de lapar de Zezi set ane. Nou atann nou fer bann progre ankor, avek lagras de Die. Nou port boukou de fri, nou kontign al an avan avek lagras de Zezi. E mo beni zot tou ki otour de mwa, ki pe ekout mwa pres laparol de Die, e ki Lesegner li kontign ouver zot leker, li beni zot, e li kontign protez zot dan le nom de Zezi. Se matin, mo pou koz lor lamour kot nou bizin pa fayir. Li bien inportan ki Zezi dir lamour zame fayir. Li dir lamour d'enn gran nonb pou refrwadi dan le dernie tan. Me ou bizin veye, se pa ou lamour pou Bondie li pe refrwadi. Parski realite, tou seki lor later, lane apre lane, Nwel apre Nwel, li pou pase. Me lamour Bondie, li pa pou pas zame. Selman ou bizin reponn a so lamour. Reponn a so lamour e so lagras. So lamour, li pa zis pou li, li met li dan ou leker pou pratik li vizavi lezin lezot. Labib dir enn dimoun ki viv dan lamour, zame li fayir. E Labib donn nou enn detay lor laparol de Die, li dir nou koumsa, tou selwi ki ne de Die, zot triyonf dimond. E li dir osi, tou seki apel lom, zot fayir. Me se Die damour ki dan ou, li pa fayir. Me ou bizin aprann viv avek so lamour pou ou osi ou pa fayir. Parski si ou pa viv avek so lamour, ou pou fayir. Akoz samem Zezi Kris dir, mo finn vini pou donn lavi dan labondans. Pena okenn dimoun ki lor later pa pou fer erer. Pa'nn ne, zame ne e zame pou ne. Akoz samem nou ena lagras, lamour de Die lor later, pou nou kapav exers set gras la vizavi bann dimoun, e nou, nou gagn lagras. Me kan nou exers gras, gras, kot enn dimoun bizin gras? Kan li'nn fer erer. Labib donn nou enn exanp tre presi. Enn ki merit lamor, Zezi donn li lagras la. Bannla dir bizin lapide, bizin touye. Zezi dir, be pa de problem. Si vous êtes parfait, be touye. Laont tom lor zot. Zot ale. Osi parey, si ou kamarad inn fer enn erer. Mwa, mo enn paster, mo kapav, mo'nn fer boukou erer. Me selman lagras toultan inn retourn mwa dan lamour Bondie. Nou tou ki pe ekout nou prese, si nou pa kontign exers lagras, nou pa pou gagn gras. Parski kouma nou sot dan lagras, nou pou koz enn zer merit. Meritokrasi. Non, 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 non. Lagras, se lagras de la zistifikasion de lapar de Zezi Kris. Akoz samem nou bizin get nou leker bien, si pa nou pe exers lazistis de lagras vizavi noumem, vizavi lezin lezot. Parski Labib dir nou, lamour Bondie ki finn deverse par Lesintespri dan nou leker, me nou bizin vey lor la. Ki ou krwar, mo enn paster, mo fer erer? Mo pou fer erer. Me selman mo ena lagras pou kapav ratrape. Pou pa kontign dan lerer. Pou pa kontign dan move lavwa. Me nou kontign rod lagras pou nou kapav repar, par lagras de Die, nou bann erer. Labib dir ou, tou seki apel om fayir, me Bondie so lagras, zame li fayir. Me nou, nou apele, nou, nou apele de Die pou nou kontign viv dan lazistis, kan nou fer gras ek bann kikenn ki fer nou ditor. Mem ou pe atann enn kikenn rekonpans ou, li pa rekonpans ou, ki ou fer? Ah, ou bizin viv dan lamour. Lazistifikasion, se lamour. Ena komie kikenn fer erer papa ou, li boude, li ankoler, li zistifie li ek enn parol demon. Me non. Ou bizin zistifie avek laparol de lagras. Labib dir ou, Bondie inn vinn zistifie nou par lagras. Lagras ve dir ou pa merite, mo pa merite. Se enn kikenn ki'nn sot dan lesiel, ki apel Zezi Kris, Lerwa de rwa, inn amenn lagras lor later dan nou lavi. Alor, si nou kone ki nou bizin exers lagras toulezour pou nou kapav miltipliye nou lavi dan lagras. Nou pe exers lagras. Ou kone, si mo exers lagras ek enn kikenn ki kontan mwa, mo kontan li, be mo parey kouma enn payin. Labib dir mwa, ki enn payin? Li rod tou dimoun ki met li anler, li rod tou dimoun ki flat li, li rod tou dimoun ki, li dir, to'nn fini resevwar to rekonpans. Me lagras ki vedir? Nou servi selwi ki fer nou ditor. Ki nou servi? Nou servi lagras de Die. E Labib dir nou, kan nou pe viv dan lamour, nou pena lavi an noumem. Parski selwi ki vinn pey so lavi lor later, se Zezi. Ziska mo ne de Die, si mo ti pe get mo mankman ek mankman dimoun, mo ti pou fini mor spiritielman. Mor, ou kone ki apel mor? Spiritielman, mo mor. Me kan mo pa'nn get mankman dimoun, mo'nn get mo bann mankman, Die inn montre mwa mo'nn kapav repanti e refer. Lagras vedir, Labib dir ou dan lalwa tou zom inn fayir. Tou, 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 tou. Dan lalwa tou zom inn fayir. Me si ou le servi lagras, li enn ev de lapar de enn personn ki apel Zezi Kris, Lerwa de rwa. Ou bizin arm ou avek ou bann zouti pou ou kapav viv dan lagras vizavi enn kikenn kouma li rate. Ki e bon? Die sel e bon. Me si mwa avek ou nou kontign servi Lesegner, be se labonte de Die ki pou ale. Se lagras de Die ki pou ale. Me si ou kontign servi, ou kone, mem enn kikenn li marye ek enn madam, li marye ek enn misie, li pa pou parfe sa personn la. Me selman nou ena lamour e lagras pou nou vink tou bann demon ant nou de. E nou ena lamour e lagras pou nou vink demon partou. Li dir, vink tou bann demon par amour. Vink bann demon. Si ou pa viv par lamour, ki ou pou trouve? Si ou marye enn kikenn pli pros de ou, ou pou trouv so bann mankman, ou pou trouv so bann defo. Me ki ou bizin fer pou vink sa bann demon la? Ou aret get so mankman. Ou beni li touletan, ou atann de lapar de Die. Ou kone, pou move parol sot dan nou labous, vit vit li sorti sa, krwar mwa mo dir ou. Me Labib dir, sak zom, sak fam pou rann kont a bann venn parol ki nou prononse. E nou pou ena lagras pou nou cancel bann parol ki nou kapav fayir. Se sa apel lagras. Nou kapav amenn enn linite ant Leper e Lefis e Lesintespri an noumem. Akoz sa, Zezi Kris dir dan so parol, si to enn avek mwa, to enn avek Leper, e ou kone ki Zezi dir, gard zot, protez zot. Mon ami, mwa ek ou nou bizin dan Lespri, nou bizin pa dan laser. Si nou dan laser, nou pou rod beni bann dimoun ki satisfer nou. Me kan nou dan Lespri, nou pou beni bann dimoun ki rod satisfer Zezi Kris. Alor, akoz samem Bondie inn dir, mwa, mo finn vini pou mo brebi ena lavi dan labondans. Mo finn vini pou mo bann brebi ena lavi labondans. Bann brebi ki zot swiv, zot swiv Lemet. Zot swiv, ou kone, tan ki ou dan lamour, ou pa pou fayir. Parski Bondie dir, kontan to kamarad parey kouma twa. Ale, si ou get ou, ou pa'nn fer erer ditou. Mo'nn fer boukou erer, mwa. Akoz sa, mo manifeste gras ek bann kikenn ki fer erer. Mo pa pou zistifie mwa lor kikenn so erer. Mo pou priye pou li, mo pou kontan li, mo pou beni li. Lerla Lesegner montre mwa mo erer. Me si mo ziz mo kamarad, mo pou zize momem. Me tandi kan mo pa ziz enn kikenn ki fer erer, mo pa kondann enn kikenn ki fer erer, me mo pa pou zize Bondie ki fer mwa gras. Dir lagras li et miltipliye. Alor, bann frer, bann ser, ena dimoun, si dimoun la inn fer zot volonte, zot korek ar dimoun la. Si dimoun la pa'nn fer zot volonte, zot pa korek ar dimoun la. Zezi dir, to'nn fini resevwar to rekonpans. Li dir, ki lagras to pe rode? To'nn fer parey kouma bann payin, to'nn kontan bann dimoun ki kontan twa. Kontan enn dimoun ki pa kontan ou. Fer li gras. Se le pli gran doktrinn sir later. E nou kapav dir, Segner, mo anvi, ou kone Bondie inn vinn lor later pou nou, nou fer li plezir. Lerla nou kapav viv dan lagras. Ou kone, mo pou redir ou ankor, pena okenn om pa fayer, pena okenn fam pa fayer. Ou'nn fayer, ou paster, mo'nn fayer partou. Me mo'nn gagn lagras pou repanti, pou imilie, pou kontign dan lagras. Lagras ve dir an tou tan ou pa kapav briz ou kominion ant ou ek enn kikenn ki'nn fer erer. Ve dir si ou dan lagras, ou kominion li pou toultan. Labib dir ou, ou bizin anpe avek tou lezom. Lagras ki'nn amenn linite parmi lezom. Se lagras. Bondie dir, to pou et outraze, to pou et persekite, me li pa dir ki to pou viv dan divizion. Ou kone, kan ou kontan enn dimoun ki'nn fer ou ditor, ou pou trouv lape Bondie donn ou koudme. Parski sa bann kiksoz la, li pa'nn sorti okenn om lor later, li'nn sorti direkteman dan le tronn de Die. Si enn kikenn li viv dan lamour, zame so kominion pou et brize ant li ek Die. Zame, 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 zame. E selwi ki donn lavi, se Lesintespri. E kot Lesintespri abite, li abit dan nou lekor. Si li abit dan nou lekor, nou bizin eksele dan lamour. Kan nou eksele dan lamour, mo pa kapav kontan ou la, apre enn lepok, mo nepli kontan ou. Mo parey kouma kikenn dan lemond. Nou pran lexanp Etienne, li pe gagn bate, li amenn lagras dan lavi sa boug la. E Labib montre nou lexanp, Zezi pe diboute, pe get li, li pe mor. Kisannla touy twa isi? Kisannla tap twa kout ros ziska to mor isi, twa? Mo isi, personn tap mwa kout ros ziska mo mor. Wi, boukou inn kapav ofans mwa, me mo pardonn zot, ofans la efase. Kisannla inn tap twa kout ros ziska to mor? Okenn om pankor gagn kout ros ziska to mor. Me Etienne inn gagn kout ros ziska li'nn mor. Me li finn donn li lamour ki li'nn resevwar, bizin partaze de lapar de Die. Ou kone, mo bann frer, mo bann ser, mo trouv bann dimoun, zot fixe regar lor, zot ti krwar zot pou al marye ek enn kikenn parfe. Zot ti krwar zot pou al marye ek enn madam parfe. Non, ou'nn marye Zezi ki parfe. Servi li. Servi le parfe ki e Zezi. Ena finn panse li pou gagn paster parfe. Ey, nou pe al ver leperfeksion, me nou pa parfe. Paster, ou fer erer, pardonn. Parey kouma twa. Me selman mo pa kontign dan mo erer. Non, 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 non. Si mo pardonn tou dimoun, mo kontan bann dimoun, Bondie pou montre mwa mo erer. Labib dir nou, seli ki konvink nou dipese, se Lesegner. Lediab pa konvink dipese. Lediab, okontrer, li ranpli twa dipese. Li lekontrer a konvink li. Li kontrer a konvink. Ah, ou kone, lontan li ti kontan mwa, aster li pa kontan mwa. Manti. Mem li pa kontan twa, kontan li. Mem li pa kontan twa, manifeste lamour twa. Manifeste lagras twa, mem li pa kontan twa. Ou kone, Si ou anvi sarye enn kortez trionfan dan ou lespri, dan mo lespri, nou bizin pre. Kouma enn kikenn, nou arm nou zarm. Kouma enn kikenn, li pa le akeyir nou, li pa kontan nou, dan nou leker, nou sorti bann parol de gras. Mo, mem to pa kontan mwa, mwa mo kontan twa. Mem to pa fer mwa privilez, mwa mo kontign kontan twa. Mem to pa donn mwa kiksoz, mo kontign kontan twa. Kisannla akonplir benediksion? Se Lesegner. Se Lerwa de rwa. Se le Fis de Die. E Labib donn nou enn lexanp. Vink lemal par lebien. Li dir, vink lemal par lebien. Si enn kikenn fer lemal, ou pa kapav vink li avek lemal. Non, non, non. Ou bizin aprann vink li par lebien. Ou kone, lebien, inn fini vinn zistifie nou sa. Kisannla lebien? Se Lerwa de rwa. Se le Fis de Die. Ou kone, ena kouma li trouv enn dimoun fer move. Les li fer move, be kontan li, twa. Kontan li. Beni li. Servi li, twa, to'nn krwar dan Bondie. Servi li lamour de Die. Servi li faver Bondie. Servi li lakonpasion de Die. Ou kone, Zezi inn vini pou li amenn seki Adan inn perdi dan lezardin Edenn vizavi Satan. Li'nn manz lepom defandi. Me Zezi inn amenn lepom benediksion li, linite li, lafors. Ou kone legliz, mwa, mo pa pou mwa. Nou bizin fonksione de lapar enn lot kikenn ki'nn raste nou. Nou pa kapav fonksione selon laser. Non, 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 non. Nou pa kapav fonksione selon laser. Nou bizin fonksionn selon Lespri. E Labib dir nou, lom ki mars par Lespri, li pa zis pese ki zev de laser. Si ou pa mars par Lespri, li enn zev de laser. E ou kone, lediab inn vini pou fout so lapat partou. Me Zezi inn vini pou met so lagras partou. Partou. Fode pa nou pa aksepte viv san lamour lor later. Fode pa nou aksepte sa. Ou kone, kan kikenn inn perdi lamour, li perdi zel. Li perdi lotorite Bondie, li perdi laprezans de Die dan li. Kan li perdi laprezans de Die, li pou kapav vinn dan laprezans de Die? Si ou lakaz pena lalimier, ou pou trouv kler? Pa pou trouv kler. Tou selwi ki dan lamour, li pou kontign trouv kler toulezour de so lavi. Tou selwi ki dan lamour. Ou pa kapav ziska enn dimoun fer ou volonte, ou kontan li. Dimoun ki pa fer ou volonte la, ou pa kontan li. Non, non, non. Atann, ena pasians. Li Bondie sanz li. Parski to pa'nn vinn pou sanz dimoun, twa. Mo pa'nn vinn sanz dimoun, mwa. Se Zezi ki vinn sanz bann dimoun zot lavi. Labib dir nou, Lesegner, li'nn vini pou donn nou lavi. Ki'nn donn nou lavi? Se lamour. Ou kone, bann dimoun letan pa rann lamour ek enn kikenn ki fer erer, zot pe sarye lediab, zot pa kone. Wi, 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 wi. Zot pe sarye lediab, zot pa kone. Parski Zezi inn vinn pardonn tou erer. Li vinn pardonn tou pese. Li vinn pardonn tou soufrans. Li vinn pardonn tou kondanasion. Li dir, "Mo'nn sarz mwa de to kondanasion, de to pese, de to bann mankman. Mwa, mo'nn livre mwa enn lavi parfe, bon pou twa, par gras." E lagras, li et miltipliye par Lesintespri, lamezir ki nou servi lagras. Sa mezir ki nou servi lagras. Lagras, se Zezi, pa mwa, pa ou. Hein? Lagras, se Lesegner, Lerwa de rwa. Me kan ou pa konn servi lamour, ayo, frer, get ki li'nn fer mwa. Me ki li'nn fer twa? To ena pardon de Zezi pou to pardonn li. E pa zis pardone e ou pronons bann move mo. Labib dir ou lalang ena pouvwar de lamor e lavi. Akoz sa, Bondie inn dir, kontan to kamarad parey kouma tomem. Alor, kisannla inn efas lerer, pese limanite? Ou, mwa, ou sa Zezi? Me kontign servi Zezi, frer. Kontign servi Zezi, frer. Kontign servi Zezi. Ena bann kikenn, zot krwar koumadir kikenn la, li parfe, li parfe. Moiz ti gaga, ti fer krim, Bondie inn swazir li. David inn komet adilter, Bondie fer li gras. Samson inn dezobeir Bondie, lerdernie li ki anvi mor, Bondie fer li gras. Kan nou get Labib, nou Bondie enn Bondie de lagras. E kan ou pa viv dan lagras, ou pou fer gras zis dimoun ki fer ou plezir. Kan ou viv dan lagras, ou pa fer ou plezir, ou pou fer li plezir. Zot kone, mo'nn rod enn kiksoz ar Bondie. Tou dimoun ki'nn kapav bles mwa lor later, mo'nn kontign kontan zot avek lagras de Die. Mo'nn kontign kontan bann kikenn avek lagras de Die. E mo'nn trouv Bondie zame abandonn mwa, zame deles mwa. Zame. Zame. Ki, ou krwar pa pou ena dimoun pou fer erer? Tank lemond existe, dimoun pou fer erer. Erer ek premeditasion, li danze. Me si ou fer enn erer, Bondie pardonn ou. Zot trouv Pier, li pa ti fer erer ek premeditasion, li. Hein? Me Bondie koriz erer la pou Pier. Dir, Lesegner inn vini pou koriz erer. E li krwar dan laser, li pe kas enn pake. Nou osi, parfwa, nou kapav fer kiksoz dan laser, nou krwar nou bon. Me selman kan nou konsilte Bondie, si nou pe reelman pe servi Bondie, Bondie pou montre nou nou erer, nou pou sort dan lame Satan. Ou kone, get ou leker bien, pa les li vinn move lor later, mem enn kikenn ki'nn bles ou. Mem enn kikenn ki pa kontan ou. Kontan li ou. Servi li lamour Bondie. Servi li limilite de Zezi. Ou kapav pas pou enn bet, antouleka ou intelizan. Ou intelizan kan ou koumsa. Ou bien intelizan, parski ou pe krwar dan lagras, ou pe krwar dan lamour Bondie. Lamour Bondie, nou bizin partaze sa. Le parfin di Kris. Si enn kretien li pran enn zarm damour, li marse, personn pa pou kapav vink li. Personn pa pou kapav vink li. Akoz nou krwar ki sa kikenn la, li ti bizin parfe, akoz sa nou briz nou kominion avek li. E kan nou pronons bann mo, nou amenn bann demon ant nou ek sa dimoun la. Kan nou pronons bann move mo ant nou ek sa dimoun la, nou pe met, parski li dir lalang ena pouvwar de lamor. Kan tandi ki Bondie inn beni ou par gras, inn beni mwa par gras. Ou dir, "Segner, mo beni li parey kouma twa to beni li." Nou atann ki li gagn lagras, ki to konvink li, li repran lesemin. Dir, Zezi le semin damour. Zezi le semin de konpasion. Zezi le semin de mizerikord. Mo bann frer, mo bann ser, enn vre kretien ki servi lamour Bondie, so lavi pou et eklere. Eklere par Bondie, par Lesintespri. So lavi pou eklere. Li pou eklere lavi la. Parski Bondie, li bizin bann instriman de lapar de li lor later. Ki li ou, ki li mwa. Ena nek li koze, mok, li anvi so kamarad vinn kouma li. Me mo pa kapav vinn kouma twa, si twa to pa le viv laparol, mo vinn kouma twa. Hein? Ah, to trouve li pa kontan mwa, twa trouve li, me les li. Li pa kontan mwa, mwa mo kontan li. Ki mo bizin, li bizin kontan mwa pou mo kontan li? Sa bann dimoun ki mo al priye dan lopital la, zot kontan mwa sa? Mwa, mo bizin gagn kalot, mo kontign ale, mwa. Mo bizin gagn maltrete, mo kontign ale, mwa. Mem mo kapav gagn sertin problem, mo kontign kontan bann la, mo travay dan limilite vizavi sa bann dimoun la. Parski sa bann la osi pa parfe, mwa osi mo pa parfe. Mo kontign kontan zot. Nou al ver laperfeksion, me selman, nou pa panse pou fer nou kamarad ditor lor later. Non, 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 non. Non, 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 non. Nou bizin panse ki nou, nou bizin exers selman lamour e lagras. Nou bizin pans sa bien. Boukou dimoun, li ti kontan dan enn plas kot li trankil, personn pa agas li, personn pa anmerd li. Me Zezi inn vinn kot dimoun move ta. Li, li vinn donn so lavi pou dimoun move. Li inn donn so lavi pou li sanz dimoun. Li inn donn so lavi pou to gagn lavi eternel. Zot kone bann frer, bann ser, nou kapav koze, me si nou dan lamour, nou lespri pou kontign ena lavertisman de Die. E Lespri Bondie pou kapav montre nou, nou frer, nou ser, zot leker. Ou kone kisannla ki sonn leker dimoun? Kisannla ki sonn leker lom e lafam? Twa, mwa, manti? Non, non. Labib dir le Sintespri, li sonn leker e lerin. Me Lespri Sin ki ete? Li enn lespri damour. Krwar mwa, fer move kouma ou anvi, mo pou kontan ou, mwa. Mo pa rant dan sa bato la, mwa. Mo pou dan bato triyonfe. Mo pou dan bato de laviktwar. Mo pou dan labato de prosperite. Fer move, kraz mo lipie, wi, pa de problem, mwa, mo pou kontign kontan twa. Selman pou ena enn kikenn ki pou defann mwa. Se Die limem. Parski lev de Die dan later, se dan lavi dezom sa. Bondie, ou kone ki dir? Kisannla defann Etienne? Li'nn mor, wi. Lesiel pe get li, Zezi. E letan li mor, li kit enn vre leritaz, hein. Li kit enn apot avek so laglwar de Zezi dan lavi apot la, li ale. E mem li dir, Segner, eski twa to'nn gagn lapide kouma Etienne, twa? Mo poz twa enn kestion. Twa ki pe ekout mwa prese, mo pa kone kot to ete. Al gete komie parol move inn sort dan to labous vizavi bann kikenn ki Bondie inn aste. Al demann Bondie pardon, cancel bann parol la. Aprann beni tou bann dimoun lor later. Aprann, mem li'nn fer twa ditor, pa tann dir li bizin mor. Non, dir Segner, twa to'nn mor pou li pa mor. Sa li bizin mor, ki li pou mor? Ki li pou mor? Zezi dir mwa, li pa kontan lamor pou seli ki pe mor, me twa ki to pe prese twa? Ki to pe dir twa? Twa ki to pe dir? Ah, li pa'nn fer mo volonte. To kone kan to kontan enn dimoun ki pa fer to volonte, to kone ki to ramase lor to latet? Hein? To ramas bann benediksion, mo frer, mo ser. Get kikenn la ki ramase. Li ramas enn om de Die avek tout laglwar ki so nom pe koze dan legliz Apot Pol. E kikenn la, li gagn kout ros la, hein. So disan inn koule la, hein. Mwa, mo krwar kan li pe viv dan lamour, li pe gagn kout ros. Mo krwar Bondie pe eponz so douler pou li kapav dir, Segner, pardonn zot tou zot zofrans. Ou krwar Etienne inn gagn kout ros? Kifer ou'nn trouv Zezi pe diboute? Bondie ki'nn pran Etienne so douler la. Labib pa'nn kapav mark sa, wi. Me selman, kan li pe gagn douler, Bondie ki pe tini sa. Labib dir mwa Bondie inn tini tou so douler. Inn pran tou mo douler, inn pran tou mo soufrans lor lakrwa. Me mo bizin aprann viv par Lespri. Kone kifer bann kikenn zot kominion brize? Sakenn kontign koz mankman dimoun. Mo osi mo ti ladan lontan, aster non, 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 non. Mo osi mo ti dan sa sime la. Ta Bondie konvink mwa, mo sort dan sime la. Ziska ler mo pa ankor vinn parfe, me mo, kan Bondie konvink mwa, mo sanze. Mo pa adres ou, ou va dir enn sanpion dimond la, ou va dir mwa pli bon ki tou la. Non, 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 non. Mo swiv Bondie, mo kapav fer erer. Me selman li tir mwa dan lerer. Zezi inn vini pou tir nou dan lerer, pou kondir nou dan le drwa semin. Parfwa, par nou langaz, nou kondann bann dimoun. Parski ki fer? Mem kouma li ete, Bondie pou konvink li. Bondie pou sanz li. Kisannla pou intersed pou ou, ou sa Bondie? Ena rod intersede dan laenn, dan lamertim. To pe perd to lapriyer pa pou monte parski Bondie pena so parol la. Pena so parol la. Mo pou dir ou enn kiksoz, sa bann lane mo paster la, mo pa'nn trouv mwa kapav kont enn kikenn, mem si inn fer mwa ditor. Parski mo'nn apele pou mo lie ek lagras, ek lepardon, ek lamour, ek limilite. Me kan mo lie dan sa kote la, mo bizin exers li dan mo lekor ki e le tanp de Die. Akoz sa, Zezi Kri dir, tou seki krwar dan mwa, li vinn enn avek Leper, enn avek Lefis, enn avek Lesintespri. Labib dir nou, Bondie inn zistifie nou par lagras. Tout est accompli par seulement la parole de la grâce. La parole de la grâce, li permet nou, nouri nou, exers. Kisannla ki bizin gras lor later? Enn dimoun ki fer bon, ouswa enn dimoun ki fer move vizavi ou? Non, mo poz ou enn kestion. Mo trouv mwa bizin fer gras dimoun ki fer erer vizavi mwa. Mo pa kapav sot dan sa sime la. E mo bizin pa ipokrit, hein. Mo bizin exakteman enn bon leker, li res bon leker, malgre ki ou fer. Parski mo leker inn apele pou res bon kouma Zezi so leker bon. Si nou viv dan enn bon, ena kouma ou fer enn erer, ou get zot figir, ou per matlo. Ou get zot figir, sa dimoun rant dan zot figir, kouma zot figir pou ete? Mo fer enn erer, figir la vinn amerde. Me ki bizin fer to volonte la? Mo fer enn erer. Me pardonn mwa, to res dan lazistis. Mwa, mo pardonn twa, nou res dan lazistis. Dir kan nou viv dan lazistis, nou pardonn deswit. Kan nou pa viv dan lazistis, nou gard rankinn, nou gard laenn, nou gard lamertim, nou gard divizion, nou gard separasion. Labib dir nou, seli ki divize, li pa pou regne. Parfwa ena kikenn ou get zot figir, ou per ta. Telman fer enn move figir. Enn figir damour, enn figir lamour, enn figir sarite, twa. Hein? Be mwa, mo per twa, mwa, mo kontan twa kan to fer enn move figir ar mwa. Mo res trankil dan mo lespri, mo kontan twa. Parski mo'nn konn sa teknik la ar Zezi, pa ar mwa. Ou trouv bann la ki'nn fer li, pik, koulou. Li dir, pardonn zot, Papa, parski zot pa kone ki zot pe fer. E nou ki'nn krwar dan Bondie, nou pa le partaz sa, nou. Non, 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 non. Nou pa le partaz lamour, nou pa le partaz sarite, nou pa le partaz limilite, nou pa le partaz linite de lespri. Nou pa le partaze. Dan mwa, zame pou ena okenn divizion. Zame mo pou al zistifie mwa. Kinport. Mo pou pardonn ou, mo pou imilie, parski mo doktrinn se servi Lesegner. Si Bondie pa kapav zistifie mwa, kisannla kapav zistifie mwa? Labib dir nou pou gagn gras, faver de la par de Die vizavi lezom. Kisannla fer nou gras? Se Zezi. E ou kone Bondie, li'nn donn nou bann limit pou nou res dan leoter. Ou anvi enn kikenn bienneme dan ou fwaye, al asize tou bann move parol ki ou'nn prononse lor ou mari. Cancel li. Dir, Segner, mo vinn enn sel avek twa, mo beni mo mari, seki to'nn donn mwa, mo vinn avek twa. Dan Lesegner, zot dir, wi Segner, mo pou soumet, mo pou kontan. Mem enn paster, mem enn ansien, mem komie parol to'nn prononse lor li, renons li, cancel li, vinn enn dan lespri ek sa kikenn la. Parski legliz dirize par laparol e Lespri. Ou kapav amenn lamor dan ou prop lavi vizavi mwa. Mo kapav amenn lamor dan mo prop lavi vizavi bann ansien. Me mo kapav cancel li osi. Lesegner, kan mo dan lamour, li fer mwa vinn a lakonesans, mo cancel tou, mo met mwa dan linite. Ki nou bizin servi Bondie lor later? Se bann nouritir solid sa. Bann move parol fer ou figir vinn vilin. Bann bon parol fer ou figir eklere. Ena pe ranze mem papa, soursi mins. Amenn bon parol vizavi to kamarad, amenn bon parol vizavi lezin lezot, e to eklere de lapar de Zezi, pa de lapar de mwa. Pa de lapar de tisien, pa tisien, pa tisien, kisien, pa kone ankor. Ki Labib dir? Vous êtes des lumières. Hein? Vous êtes des lumières. Li dir to pou razeni kom leg. Mwa ki dir sa? Zezi ki dir sa. Parfwa, get enn figir, ou bizin sove, ou get sa figir la. Mo boure, mwa. Mo sove, mo kas pikan, mwa. Se pa kont li, mo kontan li. Wi, mo sove, ta. Me to figir pe paret pa korek. Mo ale, mwa. Kan figir la vinn korek, mo rere. Dir enn kikenn ki viv dan lamour, zame, li res toultan briyan. Li res toultan eveye ek son Met ki apel Zezi Kris. Ah, to pa'nn fer sa, mo pou dres twa. Ki mo, mwa, kot mo pou dres twa, mwa? Mo pena nanye pou dres twa, mwa. Mo ena lagras pou beni twa. Sa ki mo pe dir ou la, ou bizin viv sa. Si ou pa viv li, perdi letan. Souvan, nou travay enn plas, kikenn la pe fer nou volonte. Souvan. E kan li fer volonte, nou korek, me kan li fer to volonte, ki to fer? To pa le beni li. To pa le kontan li. To pa le sere li. Zezi dir, ey, ant twa ek bann payin, ki diferans ena? Ki diferans ena? Li dir, to parey kouma enn payin, ant twa ek sa payin la. To'nn fini resevwar to rekonpans. Li dir, enn kikenn ki kontan enn dimoun ki pa kontan li, fer li dibien. Dan mo minister, mo trouv dimoun fer erer. Bondie, e ou kone kan ou dan lamour, Bondie montre ou dimoun ki fer erer la tou. Ki fer? Pou Bondie fer ou priye pou li, pa kont li. Ki fer Bondie inn revel ou sa? Me kikenn la pa ti pe touy li? Kout ros. Li, li dir, Segner, revelasion de Die sa. Pa epit so bann erer. Kontan li, enn kikenn ki git erer so kamarad, li pa pou kapav persevere dan lamour de Die, li pa pou kapav persevere kouma enn sitwayin disiel. Non, non, non. Li pa pou kapav persevere kouma enn sitwayin disiel. Parski laparol de Die, se ou bizin manz li, viv li. Zame enn zour mo'nn retrograde dan mo lamars avek Die. Mo'nn fer boukou erer, mo pa dir ou non. Mo'nn panse pli bon paster ki tou paster dan lemond antie. Pa fer nanye, mwa pa tro kone, me mo kone avek Die dan lamour selman. Pena okenn erer ki Bondie pa'nn montre mwa, me selman li pa'nn dir mwa kondann dimoun. Li pa'nn dir mwa akiz dimoun. Li pa'nn dir mwa, li pa'nn dir mwa kont zot. Li dir mwa priye pou zot, kontan zot. Parski to servi mwa, twa. Mo'nn donn mo lavi pou lezom. E li dir nou bien, li pa le lamor pou seli ki mer. Kouma to kontan lamor dimoun, twa? Montre mwa enn kou kouma to kontan lamor dimoun. Kouma to kontan lasit de to kamarad. Me Labib dir nou, aimez-vous les uns les autres. Parey, li dir bien, parey comme Dieu vous a aimés. Pli boukou remark mo'nn fer. Kan mo'nn dan mwa, mo'nn touzour pale kontan mwa, Mo'nn kontan zot linteryer de mwa. Mo dir, non, Segner. Mwa pou al manz manze diab. Mo pou al manz manze laparol de Die. Mo kontan dimoun la dan mwa. Mo pa les sa demon la rant dan mo leker. Non, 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 non. Mo pa les li rant dan mo leker. Mo pa les li koste ar mwa. Non, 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 non. Mo dir, to fer sa pou mo kont twa, pou to rant ar mwa demon. To'nn gagn li, me twa pou gagn mwa. Zot kone, enn bal kapav touy de dimoun la, spiritielman parlan. Enn bal diab kapav touy de dimoun. Ou get so erer, ou koze, ou pe mor spiritielman, dimoun la osi pe mor spiritielman. Zot tou, toultan mo servi sa lexanp la, zot tou Etienne, bal demon inn tom lor limem. So bal ki li'nn tire pou touy Etienne, sa bal la rant dan so kan. La se bann prinsip bien kler la, frer e ser. Kot bal la inn tonbe? Ou pe krwar li'nn tom lor Etienne? Laont tom, sakenn ti pe persekit legliz. Ti pe rod detrir bann kretien. Sa bal la retourn ek sa demon ki ti pe servi sa boug la. Mintnan li vinn enn serviter Die. Bal tourne. Lemond vinn anba lao. Etienne pa'nn soumet a lapot Pol. Li'nn soumet a lavolonte de Die. Ou kone, tan ki ou ena dan lespri, lediab pou servi dimoun pou kont ou. Konpran bien ki mo pou dir ou. Parski diab anvi fer samem li. Tir ou dan lespri, rant dan laser. Kan ou dan laser, ou pou get mankman ou kamarad, ou pou aret marse ek Zezi, ou pou mars dan laser. E Labib dir nou bann kikenn ki sot dan laser, zot perir. Ki ou mars dan lespri, ou dan lagras, ou dan lasarite. Kisannla bizin lagras, kisannla bizin lasarite? Kisannla? Se dimoun ki fer erer. Zame demon kapav aret mwa, aret travay pou Zezi dan lamour. Mo pa dir mo parfe, mo'nn fer boukou erer. Me dan lamour, Bondie inn restor mwa. E dan lamour, Bondie li donn ou seki ou leker dezire. Ou kone le problem? Bann dimoun esper an dimoun, esper an laparol de Die. Li dir, to rekonpans vien de la par de Die. Si to esper an dimoun, to pou servi tou dimoun ki fer twa plezir. Kan to esper an Die, to pou servi Bondie, servi seli ki fer Bondie plezir. Labib donn nou enn gran lexanp. Papa David mem, li amenn komie garson, tou garson ki fer li plezir. Kikenn ki pe vinn reprezant lavolonte de Leternel. Li dir, non, pa sa bann la sa. Parski Bondie koz ar li ki bizin fer. Ou kone kan nou servi Bondie dan lamour, Bondie pou koz ar nou. Mo redir li, kan nou servi Bondie dan lamour, Bondie pou koz ar nou. Parski lor later, zis bann kikenn ki elev Bondie, ki servi Bondie, ki bizin alev lor later. Parski sel kikenn ki beni dimoun, Lesegner. Nef. Komie? Tou bann frer prezante la. Lom ki pe servi Bondie. Li pa gagn laprobasion, li dir non. Li dir personn pa kalifie ladan. Me kikenn ki servi Bondie la, li dir li, to pena enn lot par la? Wi, ena enn dan kwin montagn. Be li ki kalifie. Pa akoz li dan kwin montagn, me Bondie inn swazir li. Ou kone, Bondie bien kapav diriz so legliz, li bien kapav konvink ou de seki li, li'nn swazir. Li ena sa pouvwar la. Me selman, ou bizin viv dan lamour. Kan ou dan lamour, ou pou trouv kler. Kan ou pa dan lamour, ou pa pou trouv kler. Mo repet li ankor enn kou. Kan ou dan lamour, se Lesegner ki pran sarz. Kan ou pa dan lamour, ou pa pou trouv kler. Lamour, li pa zis enn mo sa. Lamour, li enn aksion. Lamour, li enn lev de Zezi, pa mo zev. Lev de Zezi. Si ou anvi enn lavi eklere de lapar de Zezi, de lapar port bann fri, get bien si pa ou dan lamour. Bien, get bien. Kan ou dan lamour, zame ou pou detrir larekonsiliasion avek ou ek enn kikenn, ant Die ek ou, ant Die ek ou. Mem ek kikenn ki lor later. Si ou dan lamour, si ou pa dan lamour, oh, li pa'nn fer mo volonte. Ayo, mo bizin kraz so latet, pa de problem. Me si kikenn pe fer volonte Bondie, ou fer seki ou anvi, enn zour, li pou fleri devan ou. Ou fer seki ou anvi. Parski se li ki fer nou prodwir, pa mwa, se Die. Se li ki merit laglwar. Al get tou bann move manier ki ou'nn fer devan ou kamarad. Asize, demann Bondie so lagras, etabli sa kominion la avek Lesintespri dan ou vizavi ou kamarad. Al etabli li. Al etabli li. Samem apel lagras, sa. Nou kapav efase, refer. Dan lagras, nou kapav efase, refer. Nou kapav arete. Ler nou kapav dir, si enn zis tom set fwa, Lesegner pou lev li. Alor, mo bann frer, mo bann ser ki pe ekout mwa apresie, se enn mesaz ki mo aprann e fors mwa. Mo pa dir mo parfe ladan, me mo pe fors mwa pou mo viv. Ena de kiksoz ki zame fayir: limilite ek lamour. Zame li fayir. Zame li fayir. Kan ou dan lamour, ou pou kontign. Non, to'nn fer mwa dimal, mo fer twa dibien, mwa. Mo servi Zezi. Mwa, mo pou kontign fer twa lebien. Mo pou kontigne. Parski mo kondane pou servi lebien. Kone ki apel kondane? Kondane pou servi lebien. E ou kone kan ou servi lebien, lebien pou pouse lor ou. Ki lavi? Se Die, bann frer, bann ser. Se Die, nou Papa ki dan lesiel. E li, li'nn amenn nou dan son rwayom de son Fis inik. Li'nn tir nou dan le rwayom de teneb, li'nn amenn nou dan le rwayom de limier. Enn zour, enn kikenn dir mwa, "Be frer, kouma ou fer pou ou beni?" Mo dir li, pou koumanse, mo dispoz mo leker pou pardonn tou dimoun ki'nn ofans mwa. Koumsa, pa pou ena okenn divizion ant mwa ek Die Leper. Parski kisannla inn dispoze pou pardonn tou dimoun ki'nn ofans Bondie? Die limem. Be si mo pa dispoz mo leker, okontrer, si ou anvi mars pou Bondie, ou pou ena bann kikenn pou kraz ou lipie. Ou pou ena bann kikenn. Li dir, si enn kikenn pe ofans twa lazou gos, donn li lazou drwat, ou trouv enn kikenn rod donn lazou drwat, li rod manz ou, li rod tir ou manze. Tir mo manze, mo Bondie pa tir mo manze. Mwa, mo kontign kontan twa. Ou kone, pena personn pou bouz mwa an Zezi. Zezi lamour, mo viv dan lamour vizavi twa, mo servi twa, Zezi, mo ale mwa. Tank mo vivan, mo servi twa, Zezi. Me mo pou res toultan vivan, tank mo servi Zezi, mo pou vivan ziska leternite. Mo bann frer, ou trouv kifer bann dimoun zot briz zot kominion ant Die ek zot mem, parski zot pa pardone, zot pa viv dan lamour. Zot pa viv dan lamour. Zot anvi tou dimoun ki fer zot volonte, tou dimoun ki met zot anler, anler. Zot anvi dimoun la res dan zot kote, andeor volonte Bondie. To pa trouve ki li'nn fer, to pa trouve, me li'nn fer, mo bizin pardonn li. Kan li fer la mem ki mo bizin pardonn li. Kan li pa fer nanye, ki mo, kot lagras la? Kan li pa'nn fer nanye de mal, kot lagras? Non, kan li pa'nn fer nanye, kan li pa'nn ofans, pena lagras la? Mo pou donn zot enn konsey, toulezour beni tou bann dimoun. Pa modi. Mwa osi, mo ti pe inpe agase lontan. Apre, mo dir, non, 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 mo rant an mwa, mo bizin beni, parski Zezi ki'nn beni. Mo pa plis ki Zezi lor later. Mo pa plis ki Zezi. Ki nou tanp? Nou tanp de Zezi ouswa nou tanp de momem? Nou tanp de Die, bann frer, bann ser. E Labib dir nou, enn kikenn ki demer dan lamour, zame li fayir. Ou anvi gagn revelasion de lapar de Zezi, pa de lapar de mwa? Res dan lamour de kikenn ki pa'nn fer ou plezir. Res dan lamour. Ou lintelizans, ou revelasion ant ou ek lamour de Die, zame li pou koupe, zame li pou brize. Ou pe rod enn benediksion avek Zezi, get bien si pa ou kontan tou dimoun ki pa kontan ou. Mo redir ou, get bien si ou pa ou kontan tou dimoun ki pa kontan ou. To anvi gagn revelasion de Zezi, get bien dan to leker, si pa to kontan tou dimoun ki pa kontan twa. Fixe to leker. To gagn drwa ziz to leker, mo pa kapav ziz to leker, mwa. Mo kapav ziz mo leker. E kan ou ziz ou leker, ou pa pou zize ou. Si mo leker move vizavi enn kikenn, mo pou kone mwa. Me mo leker bizin vinn move vizavi enn kikenn, dapre laparol de Die? Non, li vinn move, mo sas demon la, mo repanti, mo arete ar li. Kouma ou kapav dir lontan, e lapot Pol inn pas ladan, li dir lontan, to ti pre pou tir to leker, to donn mwa. Be ki'nn detourn twa la? Ki'nn ansorsel twa la? Kisannla inn ansorsel twa? Kisannla? Ah, akoz li pa'nn fer to volonte. Me to parey kouma payin. To parey kouma payin. Pena okenn, ena dimoun kontan zis pou li sot dan pins. Mem pou li pa sot dan pins, mem kan li, kouma li ete, kontign kontan li. Mwa, mo om, mo zom, to pa kontan mwa, mo kontan twa, mwa. To imilie mwa, mwa, mo imilie mwa osi, pa de problem. Parski Labib dir, seli ki imilie, ki posed laglwar. Li dir, pa bizin defann twa tomem. Mwa, mo vinn to defander. Li dir, ere seli ki outraze akoz de mwa. Ere seli ki persekite lakoz de mwa. Ere, to pe persekite, me to bizin ere. To bizin ere. Labib ki dir sa, pa mo parol. Lesegner ki dir sa. Li dir, ere enn kikenn ki pe outraze, ki pe persekite lakoz de mwa, ere. Ou kone, tou seli ki anvi elev li, abes ou. Li dir ou pa et, eski ou atire ek parmi ki legran. Li dan Labib tousala. Me kan ou dan lamour, ou kapav siport sa. Kan ou pa dan lamour, ou pa anvi dimoun la fer ou volonte. E la ou pou anmerde, ou pou ankoler. Mwa, ki mo pou anmerde, ki mo pou ankoler? Mo kontan twa. Mo pa kapav zistifie mwa, ki mo pou anmerde, ki mo pou koler. Ki mo pou ankoler, ki mo pou anmerde, mo pa kapav zistifie mwa. Mo pa'nn mor pou zistifie mwa. Mo ena enn kikenn ki Bondie donn mwa pou zistifie mwa, se lagras de Die. Si ou konpran ki mo pe dir ou, ou vinn enn met lor later vizavi lediab. Ou lavi mem pou prononse. Pa de lapar de mwa, de lapar di Segner. Ou kone kouma li bon sa, ou kontan enn dimoun mem pa'nn beni ou, mem pa'nn kontan ou. Kouma li bon? Sa enn pli bon manze lor later. Zezi ti beni tou dimoun ki pa kontan li. Selman enn kiksoz ki Bondie pa kontan, arogans, orgeye. Enn la dir, "Sov twa tomem." Savedir, li pa ti kapav sov li, li. Zis lagras ti kapav sov nou. Mwa, kot mo pa'nn sov mwa momem? Zame. Mo pa'nn mor pou sov mwa, pou sov mwa. Hein? Pa mem sov mwa momem, pa sove nanye. Ala mo la. Bann la ti pe rod Zezi. Zezi dir, "Ala mo la." Si ou de Zezi, ou dir, "Ala mo la." Ou pa pou ni sove ni fwir. Ou pou atann toultan de lapar de ou Segner. Zame mo pou fwir, zame mo pou sove. Mo pou imilie mwa, mwa. Si Bondie ki'nn apel mwa, li pa kapav zistifie mwa, li pa apel Bondie alor. Non, li apele Bondie. Li apel Lerwa de rwa. Li apel lagras. Mo pou servi toultan lagras vizavi mwa lor later. E tan ki ou servi lagras, ou pou ena lagras otour de ou. Lagras kisannla? Mwa, ou, se Lesegner. Koumsa Bondie dir ou, "Aimez-vous les uns les autres comme Dieu vous a aimés." Ki ou apel lagras ou? Ena kontan tou dimoun ki met li anler, anler. Kontan tou dimoun ki flat li. Mwa, pe zour, mo pe pres li. Me ou ena drwa fer seki ou anvi lor later. Ou ena drwa. Sa ou drwa. Personn pa kapav anpes ou. Ou kone, kan ou trouv enn pie mang fleri, pa mang la, enn dir, "Ey, ou kone get ena mang lor mwa, get ena mang lor mwa, get ena mang lor." Non, non, ou al kas mang la, ou manze. Me osi kan ou fleri, fri, ou fri pou koze de lapar de Die. Kisannla fer nou port fri lamour? Se Zezi. Mwa, enn kiksoz ki toultan mo'nn aprann dan mo lespri, kouma enn dimoun pe fer move ar mwa la, mo dir, "Non, dan mo lespri, mo kontan twa." Parski le Die des esprits, li kontan twa. Mo pa kapav pa kontan twa. Li dir, ki gre ena ant twa ek enn kikenn ki payin, ki kontan tou dimoun ki kontan li? E kan ou kontan dimoun ki kontan ou, ou vinn aveg sa, spiritielman. Me kan ou kontan tou dimoun kouma Bondie kontan, Zezi so volonte ki bizin fer. So lazistis ki bizin fer. So lagras ki bizin manifeste. Nou servi le Seigneur de la grâce. Nou servi le Dieu d'amour. Nou servi le Dieu de compassion. Mo pa'nn trouv okenn kikenn kapav opoz lagras de Zezi lor later. Pena. Zezi inn aksepte donn so lavi. Trwaziem zour, li'nn resisite. Me mintnan, nou ena sa lavi la, la. Nou bizin enn lavi resisite lor later. Nou anvi, ena rod aranze, me selman li res vilin. Me aranze selon laparol de Die, to pou briye, mo tifi. To pou briye. To pou briye dan se mond. Li dir, "Vous êtes des lumières." Nou pa teneb, nou, nou limier. Li dir, "To pou razeni kom leg." Li dir, "10 000 tom a to drwat, 10 000 tom a to gos, e nanye pa pou atenn twa." E ki lamour Bondie? Mo'nn ariv mo ler, bann frer, bann ser, met sa an pratik set ane. Ou anvi ou lavi kretien remonte, realime de lapar de Die, get bien si pa ou dan lamour. Kouma pese rantre? Se akoz dimoun pa viv dan lamour. Li pa pardone. Lediab montre li enn kanon anpwazone. Li fer briye sa, parski li inn aveg la, li. Li al trouv bann kiksoz dimond bon. Li al fer bann zafer anba, anba. Li al fer bann zafer dan kwin-kwin. Parski ki fer? Li trouv zis markman li. Li pe ziz so kamarad. Li a ete zize, eta li zize. Li fer lefonksion ki'nn fini zize. Kisannla finn fini zize? Satan! E nou pa kapav viv dan lazizman. Nou bizin viv dan lagras. Labib dir nou, Lesegner inn fini ziz Satan. Me nou, nou pa'nn zize, nou. Ki nou ziz nou kamarad? Que Dieu vous bénisse ek sa mesaz la ce matin. Ale, madam. Mersi, Zezi. Rebonzour, chers frères, dans le nom de Jésus. Nou pou ouver nou Labib dan Lik sapit 6. Mersi, Zezi. Lik sapit 6, apartir verse 27. Nou pou lir enn long pasaz. Mersi, Zezi. E nou get Zezi ki dir, li dir, "Mais je vous dis, à vous qui m'écoutez, aimez vos ennemis, faites du bien à ceux qui vous haïssent, bénissez ceux qui vous maudissent, priez pour ceux qui vous maltraitent. Si quelqu'un te frappe sur une joue, présente-lui aussi l'autre. Si quelqu'un prend ton manteau, ne l'empêche pas de prendre encore ta tunique. Donne à quiconque te demande et ne réclame pas ton bien à celui qui s'en empare." Alor nou trouve isi, li dir nou, fer zis dibien. Mem bann dimoun fer nou ditor, fer dibien. Ce que vous voulez que les hommes fassent pour vous, faites-le de même pour eux. Dir nou, tou seki ou anvi dimoun fer pou ou, fer sa pou dimoun ou. Si vous aimez ceux qui vous aiment, quel gré vous en sera-t-on ? Les pécheurs aussi aiment ceux qui les aiment. Si vous faites du bien à ceux qui vous font du bien, quel gré vous en sera-t-on ? Les pécheurs aussi agissent de même. Si vous prêtez à ceux de qui vous espérez recevoir, quel gré vous en sera-t-on ? Les pécheurs aussi prêtent aux pécheurs afin de recevoir la pareille. Mais aimez vos ennemis, faites du bien et prêtez sans rien espérer, et votre récompense sera grande, et vous serez fils du Très-Haut, car il est bon pour les ingrats et pour les méchants. Soyez donc miséricordieux comme votre Père est miséricordieux. Amen. Aleluya. Alor, set parol li montre nou ki nou, nou diferan avek lemond. Lemond kontan dimoun ki kontan li, me nou, nou kontan dimoun mem si zot pa kontan nou. Amen. Alor, nou bizin reprezant Die. Parey kouma Die li mizerikord, nou osi nou bizin mizerikord. Verse 37, li dir, "Ne jugez point." Kisannla ki nou zize? Bann dimoun ki fer erer. Me Labib dir nou pa zize. "Ne jugez point, et vous ne serez point jugés." Alor, kan nou, nou pou fer erer, nou pa pou et zize. "Ne condamnez point, et vous ne serez point condamnés. Absolvez, et vous serez absous." Alor, nou bizin pa kondann dimoun kan zot fer erer. Pardonne, e nou pou et pardone, nou osi, an retour. Donnez, et il vous sera donné. On versera dans votre sein une bonne mesure, serrée, secouée et qui déborde. Car on vous mesurera avec la mesure dont vous vous serez servis. Amen. Vedir, si nou servi lamour, nou pou resevwar lamour an abondans. Si nou servi lakondanasion, nou pou resevwar lakondanasion an abondans. Alor, nou kontigne. Il leur dit aussi cette parabole : Un aveugle peut-il conduire un aveugle ? Ne tomberont-ils pas tous deux dans une fosse ? Le disciple n'est pas plus que le maître, mais tout disciple accompli sera comme son maître. Pourquoi vois-tu la paille qui est dans l'œil de ton frère et n'aperçois-tu pas la poutre qui est dans ton œil ? Ou comment peux-tu dire à ton frère : Frère, laisse-moi ôter la paille qui est dans ton œil, toi qui ne vois pas la poutre qui est dans le tien ? Hypocrite, ôte premièrement la poutre de ton œil, et alors tu verras comment ôter la paille qui est dans l'œil de ton frère. Amen. Alor, Labib isi pe dir nou, nou, nou kapav ena bann pli gro defo. Toultan nou trouv defo dimoun. Hein ? Labib dir nou, tir nou prop defo, olie nou tir defo lezot dimoun. Nou kontigne, verse 43. Ce n'est pas un bon arbre qui porte du mauvais fruit, ni un mauvais arbre qui porte du bon fruit, car chaque arbre se connaît à son fruit. On ne cueille pas de figues sur des épines et on ne vendange pas des raisins sur des ronces. L'homme bon tire de bonnes choses de son bon trésor de son cœur, et le méchant tire de mauvaises choses de son mauvais trésor, Car c'est de l'abondance du cœur que la bouche parle. Alor la, Labib pe fer nou konpran, ou mem ou pou kone si ou enn bon dimoun ouswa ou enn move dimoun par parol ki sorti de ou labous. Alor, zot kone kouma lot zour la, paster ti dir, ena dimoun kan koze, zot pa tande ki zot dir. Me li bon kan ou koze, ou aret enn ti moman, ou reflesi ki ou'nn dir, pou kapav gete si mo enn bon dimoun ouswa mo enn move dimoun. Parski Labib dir nou, tou parol ki sorti dan nou labous, li sorti dan nou leker sa. Parski c'est l'abondance du cœur que la bouche parle. Amen. Alor, nou pou kontigne dan Romin sapit 13. Nou get Romin sapit 5 premierman, apre nou pou get Romin sapit 13. Romin sapit 5, verse 5. Mersi Zezi. Li dir, Or, l'espérance ne trompe point, parce que l'amour de Dieu est répandu dans nos cœurs par le Saint-Esprit qui nous a été donné. Amen. Alor, pwiske paster ti dir sa, lamour de Dieu finn repann dan nou leker par le Saint-Esprit. Romin 13, verse 10. Mersi Zezi. Dir, l'amour ne fait point de mal au prochain. Amen. Labib dir nou, lamour, enn dimoun ki ena lamour, li pa fer di mal a personn, okenn dimoun. L'amour est donc l'accomplissement de la loi, de la parole de Dieu. Lamour, li lakonplisman de la parole de Dieu. Amen. Nou kontigne dan Zan, sapit 8, kot paster ti pran lexanp lafam flagran deli d'adilter, Zezi Kris ti pardonn li. Kisannla kone ki adilter se enn pese kondanab? Amen. Me Zezi kanmem, li pardonn li de sa pese la. Alor, si Zezi li pardonn bann pese koumsa, nou, nou pa la pou pardonn, pou ziz bann pese. Sak dimoun konn laparol de Die pou li. Zan sapit 8, verse 1er. Jésus se rendit à la montagne des Oliviers. Mais dès le matin, il alla de nouveau dans le temple et tout le peuple vint à lui. S'étant assis, il les enseignait. Alors les scribes et les pharisiens amenèrent une femme surprise en adultère et, la plaçant au milieu du peuple, ils dirent à Jésus : Maître, cette femme a été surprise en flagrant délit d'adultère. Moïse, dans la loi, nous a ordonné de lapider de telles femmes. Toi donc, que dis-tu ? Ils disaient cela pour l'éprouver, afin de pouvoir l'accuser. Mais Jésus, s'étant baissé, écrivait avec le doigt sur la terre. Comme ils continuaient à l'interroger, il se releva et leur dit : Que celui de vous qui est sans péché jette le premier la pierre contre elle. Alor, Zezi Kris, li pa ti anvi reponn zot, me pwiske zot pe kontign interoz li, li dir, kisa kikenn ki pena okenn pese la, li zet lapremier pier lor set dam. Quand ils entendirent cela, accusés par leur conscience, ils se retirèrent un à un, depuis le plus âgé jusqu'au dernier. Et Jésus resta seul avec la femme qui était là au milieu. Alors, s'étant relevé et ne voyant plus que la femme, Jésus lui dit : Femme, où sont ceux qui t'accusaient ? Personne ne t'a-t-il condamnée ? Elle répondit : Non, Seigneur. Et Jésus lui dit : Je ne te condamne pas non plus, va et ne pèche plus. Amen. Alor, Zezi, li pa kondann enn dimoun, me li donn nou kapasite pou sanze. Amen. Li donn nou lokazion pou sanze. Li pa aprouv nou, me li donn nou kapasite pou sanze. Amen. Alelouya. Nou kontigne dan Matie sapit 12. Matie sapit 12, verse 33. Merci Jésus. Ou dites que l'arbre est bon et que son fruit est bon. Ou dites que l'arbre est mauvais et que son fruit est mauvais. cas, on connaît l'arbre par le fruit. Amen. Race de vipères, comment pourriez-vous dire de bonnes choses, méchants comme vous l'êtes ? Car c'est de l'abondance du cœur que la bouche parle. L'homme bon tire de bonnes choses de son bon trésor. L'homme méchant tire de mauvaises choses de son mauvais trésor. Je vous le dis, au jour du jugement, les hommes rendront compte de toute parole vaine qu'ils auront proférée. Car par tes paroles tu seras justifié et par tes paroles tu seras condamné. Amen. Nou fek get sa dan Lik, me dan Matie, li pli an detaye. Li dir, bann bon pie donn bann bon frwi. Li pa pe dir sa pou bann pie la. Li pe dir sa pou bann dimoun. Li pe dir sa pou bann dimoun. Amen. Li dir bann move pie donn bann move frwi. Li pe dir sa pou bann dimoun. Akoz samem li dir race de vipères. Vedir, ena bann dimoun, ena lanatir di serpan odedan de zot. Kifer? Parski bann serpan ena venin dan zot, mo pa kone apel sa labous, swa kouma apele, hein? Ena venin ladan. Pwazon ki sorti. Me ena dimoun dan zot parol, li anpwazonn lavi dimoun. Kan ou tann zot koze, hein? Get kouma to vilin, get kouma to gro, mem get kouma to ete, anpwazonn lavi dimoun. Alor li dir, race de vipères, comment pourriez-vous dire de bonnes choses, méchants comme vous l'êtes ? Alor, Zezi Kris ki pe koze la. Kan enn dimoun li pa koz bien, li pa enn bon dimoun devan lizie Bondie. Si ou ofans dimoun devan, ou pa enn bon dimoun. Li dir, car c'est de l'abondance du cœur que la bouche parle. Li dir, l'homme bon tire de bonnes choses de son bon trésor. Ou bizin ena bann bon parol ki ankouraz dimoun, ki exort dimoun, ki edifie dimoun. Sa li bien inportan. Akoz samem li dir, au jour du jugement, pou ena zizman lor later kont bann dimoun, akoz bann parol ki zot tire dan zot labous, e zot pou bizin rann kont. Bondie pou dir, kifer to'nn dir sa? Kifer to'nn anpwazonn lavi intel? Kifer to'nn ouver laport pou demon rant dan lavi intel? Alor, par to parol, to pou et zistifie, par to parol, to pou et kondane. Mersi Zezi. Dan Zan sapit 13, verse 34, nou pou lir enn dernie verse. Mersi Zezi. Get ki Zezi dir, je vous donne un commandement nouveau. Taler la nou gete, Zezi dir koumsa dan lalwa, li dir, kontan to prosin kom twamem. Me kan Zezi vini, li donn enn nouvo komannman. Nou get sa nouvo komannman la. Li dir, aimez-vous les uns les autres, comme je vous ai aimés, vous aussi, aimez-vous les uns les autres. À ceci, tous connaîtront que vous êtes mes disciples si vous avez de l'amour les uns pour les autres. Alor la, Zezi Kris ki dir, li pa dir kontan to prosin kom twamem. Li dir kontan to prosin kouma mwa mo'nn kontan twa. Alor kontan kouma Zezi inn kontan nou, san okenn lintere, li vinn kontan nou les uns les autres. Alor, Paster Satchou pou koze. Amen. Mo prepar zot, Paster Satchou. Amen. Gloire à Dieu. Mersi Zezi.